استغفر الله إلى يوم الدين وصلى رئيس المحجين إلى الله الحبيب أحمد بن عيسى الفقي مقدام محمد بن علي بعلوي وحسين لروهي الأرض الله الحبيب علي بن محمد بن حسين الهبدي صاحب المال سمت درار وحسين لروهي شيخنا وربنا علم وعلم عرب المحسنين رزاق قنبل حبيب أنس بن علي بن علي بن محمد حسين صلاح حبيب علي البعظيم وأصولهم وإبراهيم من الرجم الحبايب الكرام وأوليه تعالى جميعا عظام جمع الأفضل وارض المشرق الأرض ومغاربها أن الله يعيذ في الجنة غشم رحمة يمحنوهم أنوار وأصحاب إخوان وجيران ومعابر وأنوارهم وعلوم وأمدادياتهم أن الله يشهد برحمة وانفعنا بعن أسرارهم وأنوارهم وعلوم بركة وسلامة في الدنيا والأخرى بسر النبي وآله بسر الفاتحة. الرجل من شفاعة الله عليه وسلم يشتاقون إلى رؤية جماله
ظالما بالتقاد حقا يا رب صل على محمد ظالما بالتقاد حقا يا رب صل على محمد من بسخاء والرباد خلاق يا رب صل على محمد من بسخاء واجمع من الجمل ما تفرق واجمع من الشمل ما تفرق يا رب صل على محمد واضل وذهل ما قد تعوق يا رب صل على محمد وفر وسهل ما قد تعوق صل على محمد وفه من الخير كل ملاق صل على محمد وفه من الخير كل ملاق يا رب صل على محمد ومن بالأبد علاق صل على وآله ومن بالأبد علاق يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشاق صل على محمد ومن بحبل النبي توداق صل على محمد ومن بحبل النبي توداق صل على محمد يا رب صل عليه بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا
وأرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القيم سلطانه الوادي برهانه المبسوط في الوجود كرامه وإحسانه تعالى مجنون ما شاء خلق الخلق لحكمة وضع علينا علما وبسط من بائن المنة ما جرت به بأقدار القسمة وأرسل إليه أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة علقت سرارات الأسدية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار الجرافي في عوائم الشمالة والغيوب وما جل هذا المن الذي تقرب بالمنان وما عظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإنسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود وتعطرت في جودها أكناف الوجود وضرت الدرس العوالي بدراس تقريب. اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. خبيري
وعلى آل سيدنا محمد. تجلى الحق في عالم الكرسي الواسع، تجلي القضاء بالنجر قلب القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنقض أبرار بتعداد ولا يمال تقراره بكثرة درجات، حيث أبرى سميع نبي كان نورة هذا الإنسان، ليتشرف بوجود الثقلان فتنتشر أسراره بالأقوال، فما من سر انفصل في قلب المنيب إلا بالضرب فضل الله على هذا الحبيب. يا لقى بالضرر وقد طوعنا بأبيب عملنا منالا، جل من شرف الوجود بنور القمر قال بهجة وجمالا، قد ضرق قبل على مقام وتلاها بوجه وتعالى، لاحت العيون في مجدلة وشرا كاملا يزيح الضلال، وهو من فوق علمنا قدرة الأدم بالشؤون وكمالا، فسبحان الذي برز من عذر الامتنان ما يعجز عن وزن اللسان ويحار بتعقل معاني الجنان، انتشر منه في عالم الوجود والظهور ما ملأ الوجود خلقي نور، فتبارك الله من إله الكريم، بشرنا يا ذكر الحكيم بإشارة، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز على ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، ومن بادر هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يعلم الإنسان عما تضمن الجلال بلا التصديق بها والإذعان، تثبت بها بالسرار من الإيمان قاعدة وتلو على اليقين من ذر ذلك الإذعان والتصديق الشواهد، واشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمدا العبد الغارق في القول والفعل والمبلغ عن الله ما امر بتبليغ خلقه بفرده ونفذه، عبد ارسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ومدى الله به من الأمة بشرا يسيرا، فكان في ظلمة الجلب المستبصرين سراجا وقمرا منيرا، فمعظمها من منة تكرم الله على البشر، ومعظم من نعمة إن ذكر ذرها في البحر والبحر، وصل وسلم بأجل الصلوات واجمعها واسكت تحياتها وساعها على هذا العبد الذي وفى بك العبودية وفرس بها بإخلاص الكمال وقام بك الربوبية في مواطن خدمة لله واقبل عليه غاية الإقبال. صل عليه وينبث في قلبي نور سر التعلق به وحب
وحبه ويكتب بها بعناية الله بإذنه وعلى آله وصحبه الذين أعطوا الصوات المجري بقربه وذهبا يعود إلى الشعراء العظيم بعوده وحبه مع أفضل الأقوال من أجل كرامة الذين
أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار تخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيض التصير في العالم المترك الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول وصل الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والمتون فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة وهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف بموطن استقراره ومواضع خروجه وقد قضت الأقدار الزانية بما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت فيما خصصت فكان المستقر في الأسباب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم شهادة بشرا ونورا حيا كظهر وبهر فتعلقت مدراق من هذه الحروب كي يركم في هذا الإخلاص ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الأرض لا تفي يشرس العصا في ذلك المصاب تشبيكا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرض الأقلام عن شؤون خير لنا ولكن الزنيل التدوين ما حفظه من سير أشرف المخلوقين وما أكرم الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين وبقيت غايته في الكون منشورة على الآيات والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا التشوق إلى سماء أوصافها العظيمة ولا ويدخلان في شفاعة هذا النبي شافع ويتروحان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا نبينا صل وسلم وبارك على آله وقد آن القلم أن يخط ما حرقته فيه الأنامل مما استفاده البعض عن صفات هذا العبد المحبوب الكامل والشمائل التي هي الشمائل وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابة القلم والقرطاس وتتنزه في حدائق الأسماء والأبصار وقد بلغنا في الأحاد المشهورة أن أول شيء خلقه الله والنور مودع في هذه الصورة فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما بدا وما تقدم وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء قال يا جابر إن
إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختص من شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودع هذا النور المبين أصلاب ومن شرفته من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصله رياض العلم القديم إلى من خصص بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن أبي المطلب ذي القدر العظيم وأم الذي يبعث في آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها قدمته عشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الذرة وصونها فحمله بعناية الله كما ورد أنها حبا خفيفا لا تجل ثملا ولا تشكو منه ألما ولا عللا أتمر الشام بعد شق من حمل وكر كرسل عالم شهادة لتنبسط على آليات العالم فياضات بله وتنتشر فيها أشهر الصلاة على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ عليك بهذه الدرة المقنونة والجوارة المسونة والقوون كله يسمي ويمضي بضرور أبديات بقرب دور إشراك هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه وتشوفة إلى اللقاء بجواهر الكنوز وكل دابة لقريش نطقت بنفس العبارة معلنة بكمال البشارة وما بتعبر حملت بذلك العام إلا تنفي حملها بغناء من بركاته وسعادته هذا الإمام يا سيدا
العليات وبرز من علم الخفاء إلى علم الظهر بعد التنقل في البطون والظهر وظهر الله في الوجود باجد التغريب ومصعد بعلم الكبير ما تشرف وتعظيم ببراز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين قرب ونداد الحبيب قال للسماء والأرض ومن بهن بترهيب وامطار لله على أهل الوجود تنسيج وسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعز سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت لنا هذا المستور ليبرز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الظهور نورا فوق كل نور وانبدر قرآن من صلى عليه النعمة من غواد الأمة أن يحضر عند ولي الأمة كنيد الجناب المشغول وشرعة الله في هذا السماء المنظور وعبر بدافق الله سيد مريم والسيدة آسيا ومعه العين بل كذب الله له إلى الشرف من القسمة الوافية وذا الوقت الذي رتب الله على نور وجوده هذا المولود فانبلغ سوى الكمال من النور العمود وبرز الحامد المحمود من لله بذعله وسجد صلى الله
وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد تصفى صلى الله عليه وسلم بباطل أخلاق ما ترك عن كتابه بدون الأوراق فهذا هدي محمد صلى الله عليه وسلم حسن الذي خلقا وخلقا وهو له المكارم الأخلاق سبقا وعوثاق بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ الوثوي على المعنى الجازم إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو لم الشفيق الرحيم باليتيم والمرأة ولو ما سولد يخلق الهيمة القوية التي ترجو منها مراس الأصفياء من البرية وبالنشيد بتعظم طرق المنازل وبعرف ذكره وطيبت المجالس والمعامل وهو حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكبارية والمنفرد بخلق والخلق بأشر خصوصية وما من خلق بالبرية محمود إلا وهو متلقى عن سيد الوجود أجمل الجلب في حبيب الشان وله العلا في مجد ومكان عصر عز والدعانا مجروها أخذت على نجب السواب عنان وقد مشت القلم في تبذل وفود المؤمن وضع المولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله في هذا العبد المقرب من التعريم والتعظيم والخلق العظيم وعدنا مني الأرض عن هذا الأقلام في هذا المقام فقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يصل الخلق كما يصل التعظيم وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا الله يا عظيم أنت العظيم
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. ولما ندم الفكر من درر أوصاف محمدية وجودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أي جعل سعي فيه مشكورا فعل فيه محمودا أي اكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تهت ريها فتكشف منه الفيوضة الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامي راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفكار في كل موطن من مواطن القرب ومدار قاسم ذلك في عبادك وساكك وشير شادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين الأبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل هدرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوصل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع طورنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك وأن تبلغنا من شرب القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعل في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي الطريق اتباه من السالكين ولحقك وحقه من المؤذن ولأهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تهرمنا وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك المستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والموسي بالإحسان وسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره وواله وظاهره وعم ببركته وشرف وجهته أولادنا ووالدينا وعلى قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وادم راية دين القويم في جميع الأقطار المنشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق بجميع النواهي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الهرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه المنسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ini aja duduk dulu. Jangan yang duduk dulu. Oh iya. Jangan duduk aja. Duduk aja. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa dhikra wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifadah wal hadha la tamassak bi kitabillah wa sunnati rasulillah wa du'a ila huda wa dalala ala al khair ittiqa mardatihi qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim hakim la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di tempat yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita dengan dekatnya kita hadir di majelis yang mulia ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tidak mengharamkan mata kita untuk bisa memandang wajah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia maupun di akhirat, dan mudah-mudahan apa yang diwariskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bisa kita terima di dunia dan kita jaga sehingga kita bisa bertemu dengan wajah yang mulia tersebut di dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Sedikit kita membahas keutamaan daripada keluarga daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu syair dijelaskan, Imam Syafi'i mengarang satu syair dijelaskan bahwasanya jadi Imam Syafi'i, tuba liman kana li zahra'i yantasibu. Beruntunglah orang-orang yang dilahirkan dan nasabnya bersambung kepada Sayyidah Fatimah Az-Zahra bintu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Syafi'i, beruntunglah orang-orang yang nasabnya ini bersambung kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui jalur Sayyidah Fatimah. Beruntung, kenapa harus beruntung kepada mereka? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya keturunanku Nabi Muhammad itu lahir daripada surbinya hadza. Surbinya orang ini. Orang ini ditunjuk Nabi siapa? Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Jadi jadinya Nabi Muhammad keturunanku daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan Sayyidah Fatimah. Apa sih kehebatan daripada keluarga Nabi Muhammad? Apakah kita wajib menghormati kehebatan mereka? Pian kada usah. Apa kehebatan mereka? Pian. Ada orang Habib dengan guru biasa. Contoh. Habib dengan guru biasa. Naudzubillah, ini contoh aja. Habibnya tabrak mobil, orang guru biasanya saja tabrak mobil. Dua-duanya tabrak mobil dan dua-duanya hilang ingatan. Dua-duanya hilang ingatan. Paham sih maksudnya? Ngertilah. Habib yang tabrak mobil, gurunya tabrak mobil. Ini contoh. Dua-duanya hilang ingatan. Kira-kira kalau guru tabrak mobil hilang ingatan masih jadi guru kan? Habis. Karena seorang biasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan satu sifat yang Allah titipkan kepada manusia tersebut, yaitu ilmu. Ilmunya berbeda. Jadi apalagi mungkin orang yang mantan guru. Tapi kalau Habib pernah nggak yang mencari orang atau tamu, ada orang-orang atau Habib yang disebut mantan Habib? Ada. Karena Habib walaupun hilang ingatan, kemuliaan itu ada di diri, kemuliaan itu ada dalam dirinya. Jadi kada bisa kada usah lah repot-repot mencari keutamaan apa segala macam. Dari sisi itu aja keutamaan Habib jauh lebih di atas orang biasa. Makanya dalam satu riwayat mengatakan gini, Habib itu ibarat lampu 1000 watt. Ini Habib Umar kalau salah, lain guru ulun di Hadramaut Habib itu kayak lampu 1000 watt. Kita orang biasa itu kayak lampu 5 watt. Apa gunanya? Berguna. Di sini biar guru nyambat, lampu yang 1000 watt tadi manfaatnya banyak ke seorang. 5 watt apa manfaatnya? Paling menerangi kandang ayam orang. Di sini juga disebut bahwasanya Habib itu apabila belajar satu ilmu itu lebih cepat dapat dibandingkan orang biasa. Makanya Habib itu perlu digas-gasit aja, insya Allah kayaknya bisa. Tapi kalau orang biasa susah. Ulun ibaratkan gini. Ada Habib dengan orang biasa. Ulun ibaratkan ada dua orang, yang satu isi mobil, yang satu isi mobil. Ngertilah kita main kita buka wawasan. Orang yang pertama si A di mobil, yang si B dari si mobil.
Kira-kira apa yang dilakukan si B supaya bisa naik mobil? Nukar mobil, kumpulkan duit, nabung, nukar mobil, nukar bensin, jalan nggak? Ngerti nggak? Kalau si abang, si yang sudah bisa mobil, yang si A kada repot, cuman datang ke pom bensin, isi bensin, jalan mobil. Ngerti? Di sini perbedaan antara Habib dengan orang yang biasa. Habib itu ibarat orang sudah bisa mobil. Orang biasa itu kada bisa mobil. Di sini ibarat atau contoh orang yang hendak menuju Allah dan Rasulnya. Paling cepat itu adalah keluarganya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau pian hendak dua buat kamu atau memang hendak menuju Allah dan menuju Rasulnya, pian harus tukar mobil dulu. Ibadah pian ekstra kuat dulu. Beda dengan Habib. Jadi Habib ini cuma tinggal sedikit aja menggas, ini dapat mobil, dia kawal ketemu Allah Taala dan Rasulnya. Tapi kalau guru-guru atau orang biasa kayak kita, itu kita kan kawal lagi. Harus usaha mujahadah bujuk. Ngerti maksud di sini? Tapi ingat, yang paling gampang dari dua ini ada satu orang. Satu orang ini inya kada perlu bisi mobil, kada perlu tukar bensin, tapi bisa menuju Allah dan Rasulnya. Caranya kayak apa, Beb? Caranya gini. Habib tadi bisi mobil, nukar bensin, siap jalan. Ingat di mobil itu ada kursi samping, ada kursi belakang. Pian kada perlu nukar mobil sampai menuju Allah, menuju Rasulnya. Pian cukup duduk di samping Habib itu, di belakang Habib, selesai masalahnya. Sampai dia. Jadi pakai apa caranya duduk di samping Habib, pada di belakang Habib. Cintai keluarga Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu kunci. Ngerti? Sering itu. Pian kadang-kadang kan usah pian ngaku Habib lah. Ini banyak zaman kita sekarang nih anu aja cuma hidung mancung pian sedikit mancung tak ke muka. Anu aja pinanya punya alat mana ada pinanya. Habib itu kada kau pinanya. Aku ini pinanya anu bang ya muhanu pindah marah mana pinanya ini alhabsi mana bisa pinanya gitu nyaman ya bang. Kalau pinanya ikan cucunya Firaun jangan pinanya lah. Terkadang ada di mohon maaf lah kita di sampai ini jujur aja berita belak-belakan jadi sampai ini banyak gitu. Yang ngaku Habib itu banyak itu bahaya gitu. Ngertilah bahaya benar. Iya. Barang siapa orang, jawabnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa orang yang menasabkan dirinya kepada bukan ayahnya, fajaza ma'adatuhu finnar Nabi Muhammad. Orang yang menasabkan dirinya bukan kepada ayah aslinya, maka ia sudah dipastikan untuk mendapatkan tempat di neraka jahanam Nabi Muhammad. Kalau pian nih kita pelajarannya, kalau pian mengaku Habib, otomatis pian menyambat mama pian berzinah dengan orang lain. Karena apa? Karena abah asli pian kada pian akui. Kalau pian Habib, abah pian lain Habib, terus pian jadi Habib, berarti mama pian berzina dengan Habib. Tega pian nyaman abah orang berzina, mama seorang berzina dengan orang lain. Ayolah, kesana cari Habib. Anda mencari kemuliaan dunia akhirat, kada harap di dunia akhirat, percaya kan mungkin. Hendak mulia di dunia, mungkin pian dapat sesuatu daripada ketika pian mengaku Habib, mungkin pian dapat duit, mungkin pian dapat binian, segala macam pian ngai. Tapi ingat di akhirat kena Allah Taala kada mungkin lepas daripada pian ketika pian mengaku keluarganya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ngertilah. Jadi kada usahlah kalau Habib cukup cintai keluarga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, semuanya beres insyaallah. Berapa banyak orang-orang yang mulia gara-gara memang mencintai keluarga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu berapa banyak. Di Hadramut ada satu guru Syekh, bukan Habib, guru. Syekh ini keturunan sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi bukan Habib, keturunan sahabat Nabi bukan Habib. Nah, guru ini bernama Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan. Kalau rancak dia ada beberapa tempat biasanya ada Hadram Basaudan namanya. Nah, ini guru namanya Habib Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan. Ngertilah, Syekh Syekh Abdullah Basaudan. Kayak apa kecintaan beliau kepada keluarga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini. Satu hari ada satu orang Habib ini umurnya sih inilah kakak 10 tahun. 10 tahun. Habib tapi ada Habib umur 10 tahun naik keledai lah. Keledai itu di bawahnya kuda, di atasnya kambing keledai.
naik keledai sampai di muka rumah syekhnya tadi, si guru tadi, sampai di muka rumah si guru tadi. Jadi jernya Habib yang halus tadi, guru, kenapa Bian? Anu nah guru ini lapar badar jah, nak makan, ada makanan di rumah Bian? Ada pipai, masuk ya Habib, makan semua di rumah yang ada di dalam rumah dimakannya oleh Habib. Anu guru awak uyuh benar Habib umur 10 tahun. Syekh Abdullah Basaudan mengatakan waktu itu umur Sidin 50 tahun. Karena kan umur 10 tahun menyuruh kai umur 50 tahun. Guru, awak ulun uyuh benar. Kamu urut jangan. Bayang. Ini guru besar di Arjumut. Mengarang kitab Faidul Asrar. Ini orang wali besar. Tapi disuruh Habib tadi urutakan. Nggih, hak juga guru terima karena cintanya pada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuntung sudah lawas tangan si Habib tadi. Anu guru. Itu nah keledai ulun yang dibuka tuyuh dua binanya. Urutakan gitu. Keledai diurut. Purun dia bang Habib juga. Keluar sering keluar tadi urutakan keledai. Bayang. Keledai diurut. Jadi orang-orang ini di luar itu melihat kejadian jadi bingung. Guru kenapa Bian yang mengurutakan keledai ini biar kami aja. Kada apa aja sih. Aku uyuh gara-gara menguruti keledai ini. Aku yakin Nabi Muhammad karena mengolah aku bahagia di hari kiamat karena aku membahagiakan cucunya. Kejadian ini memang riwayat mengatakan Syekh Abdullah Basaudan ini satu malam mimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam mimpi itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan terima kasih karena membahagiakan cucunya. Nabi Muhammad mimpi dan masuk dalam mimpinya Syekh Abdullah Basaudan dan berkata Nabi Muhammad berterima kasih atas membahagiakan cucu beliau. Dan Syekh Abdullah Basaudan diberikan janji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk masuk dalam surga gara-gara membahagiakan satu orang Habib halus Habibnya dan Habibnya kada bada-bada. Kira-kira kayak apa kita apabila ketemu Habib yang alim, orang yang beradab, berilmu, soleh, dan kita menghormati mereka dan membuat bahagia mereka, kira-kira balasan di hadapan Nabi Muhammad kira-kira itu yang kita harapkan. Pian ini kadang kita meremeh. Pian masuk surga kira-kira pakai sembahyang darah sembahyang aja masih mirakan sandal, masih mirakan kentang, masih mirakan jamuan, masih mirakan binian di rumah, apa segala. Puasa kalau lah kita ini kira-kira masuk surga gara-gara puasa. Ada harapan. Puasa mengaji gada, sembahyang bolong, TikTok terus. Itu hendak diharap masuk surga gara-gara puasa. Ada harapan. Gara-gara haji kita kalau lagi kita masuk surga. Haji masuk surga di Mekah sana, di Indonesia aja yang bilang kada siji apa lagi di sana. Jadi kira-kira apa kita cara masuk surga? Gampang, umpati mobil Habib tadi. Umpati keluarga Nabi Muhammad dengan cara menghormati mereka, insya Allah jalan-jalan. Kenapa sih? Dengan cara kita gampangnya, gampang biar ulun ambil contoh gini aja. Yang Tuhan di sini yang bisa anak pian diberi orang hadiah tang benar. Nah ada ini misal ulun siapa ulun Guru Ilham di sana bisa ambil ulun bari ini contoh nilah jangan bagi nami duit 1 miliar nih sini kami kira-kira ami himbong ada himbong ami Guru Ilham ada himbong. Kalau kita nisbah kepada orang yang paling hebat untuk berterima kasih yaitu Nabi Muhammad, kira-kira ketika kita membahagiakan cucu Nabi Muhammad, kira-kira Nabi Muhammad senang sekali. Itu aja kita harapkan, simple. Berartilah. Jadi kalau pian hendak mencari kemuliaan keluarga Nabi Muhammad, pian kada usah mencari darah pian dengan darah Habib itu beda jauh. Berarti nyambung Habib aja, berarti nyambung jadi. Ada yang takut gitu satu. Nyamuk nih, Habib aja. Berarti darah Habib itu masuk pada dalam awak nyamuk. Berarti nyamuk Habib lah. Lain dua, mulai. Ada nyakitnya. Ada dulu satu waktu hanya datang ada rumah ada takut gitu. Jadi sesimpel itulah kita tuh hendak menghormati keluarga Nabi Muhammad untuk mendapatkan kemuliaan dunia dan akhirat. Gampang aja kalau gampang benar. Makanya salah satu adab kita kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam minimal benar. Kita bukan misalkan tentang orang kaya yang wajib membantu duit kepada keluarga Nabi Muhammad. Kada bisa gitu. Kita kada semua orang kaya.
Tapi apabila ini madhab satu resep lah, madhab yang paling gampang ketika kita ketemu dengan satu orang habib, dimanapun mereka berada, cium tangan mereka, diniatkan dalam hati, ya Allah, dengan berkat ulun mencium tangannya Habib Cupian, cucunya Nabi Muhammad, ulun hendak mencium tangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan pian aja, tangan Habib biasa, pian kirakan bahwasanya tangan itu tangan daripada darah dagingnya Nabi Muhammad. Siapa tahu harapannya pian kena mencium tangan Habib di dunia, pian bisa mencium tangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat. Itu yang kita harapkan. Ada banyak kita mengharapkan dari yang mana-mana. Berartilah terakhir. Ya terakhir. Ini kisah aja. Dulu ada satu orang Syarifah itu artinya kalau laki-laki Syarifah itu berarti binian. Artilah Habib kalau lakian cucu Nabi Muhammad yang lakian Habib, kalau Syarifah itu binian. Satu Syarifah ini menikah dengan satu orang Habib, Habibnya meninggal dunia tapi anaknya banyak. Ngertilah. Jadi Syarifah ini mengharapkan anak Habib, anaknya pada kesian. Satu hari, gara-gara sering menyewa rumah satu kota, akhirnya sering diusir orang gara-gara kada bisa dibayar kontrakan. Jadi Syarifah tadi dengan anaknya, kalau belum kada hilang dalam kitab itu 4 anaknya. 4 anak. Sudah selesai keluar dari kota itu di Baghdad, itu pada masa itu di Baghdad, datang di satu masjid. Datang ke satu masjid Syarifah tadi dengan anak-anak beliau, uringan di masjid. Apa yang terjadi? Diusir. Jangan masjid. Aku ni Syarifah je nak, karena urusan Syarifah apa. Jom. Di kota itu ada satu guru terkenal. Guru yang terkenal benar karena keilmuan yang solehannya segala macam. Sudah datangnya Syarifah tadi wadah si guru, harapan yang mudah-mudahan si guru tadi mengerti masalah keutamaan keluarga Nabi Muhammad, mau membantu Syarifah dan anak-anaknya. Sampai di rumah guru tadi, guru ini Syarifah, kawakah kami ini minta tempat aja, minjam tempat magasan malam ini pemalam aja, istumat barang. Siapa begini kami aja? Kami ini Syarifah, anak-anak ulun ini Habib 2, Syarifah 2. Kawakah pian bantu kami? Jenis itu. Kayak kami ini tamu aku taruh sejarah banyak orang menginap di rumah itu. Kalau memang ikan bujur Syarifah, mana buktinya? Sampai anak-anaknya kampung Syarifah hanya boleh masuk rumah kesan guring. Syarifah Habib pada masjid kerja yang isi buku nasab. Kalau sekarang ada Habib yang isi buku nasab, dulu gak ada. Akhirnya Syarifah tadi kada bisa menampilkan bukti bahwa seorang Syarifah. Kalau jamnya guru tadi kada bisa membuktikan diri kampung Syarifah, jauh-jauh dari sini. Melihat kejadian itu, ada satu orang Yahudi di Baghdad itu merasa kasihan dengan Syarifah ini. Jadi Syarifah sini. Orang Yahudi sini masuk dalam. Biar kami bermalam ulun aja. Karena pian ini Syarifah pasti dimuliakan oleh orang Islam. Jadi ulun dimuliakan pian karena pian itu orang mulia. Jadi sini masuk dalam rumah si Yahudi tadi. Bayangkan si guru kada mau menerima, yang menerima Syarifah itu adalah seorang Yahudi. Guring di situ. Guringan pas malam hari, si guru tadi ingat baik-baik, si guru tadi yang menolak tadi, ada. Ingat masih lah. Tokoh-tokohnya masih ingat. Nah, si guru tadi yang mau usir Syarifah tadi, mimpi ketemu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam mimpi ketemu mimpinya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam mimpi si guru tadi, Nabi Muhammad menunjukkan satu istana besar benar. Istana astronom pada istananya. Jadi jarinya Nabi Muhammad itu istana, kusiapkan gasan umatmu. Jadinya Nabi Muhammad itu istana besar, kusiapkan gasan umatmu. Datang si guru yang dalam mimpilah si guru tadi datang. Ya Rasulullah, itu istana gasan umat pian enggak? Iya Rasulullah, itu istana gasan umat. Ya Rasulullah, ulunnya umat pian. Jadinya Nabi Muhammad apa? Mana buktinya? Kalau kamu di rumah bangun guru tadi sadar bahwasanya inya sudah mengusir Syarifah tadi, meminta bukti. Aneka bukti jam Syarifah dibalas oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau ikan memang bujuk umat Nabi Muhammad, mana buktinya umat.
Akhirnya si guru tadi mencari anak buahnya, kumpulkan anak buahnya, suruh cari Syarifah dan anak-anaknya tadi supaya tinggal ke rumah ujar si guru. Dicari tebak-tebak. Sekalinya ternyata dapat kabar bahwasanya si Syarifah dan anak-anaknya tinggal di rumah orang Yahudi. Si guru langsung siap-siap baju segala macam bagus-bagus mendatangi rumah orang Yahudi tadi untuk lolos. Assalamualaikum Yahudi. Aku hendak mengambil Syarifah yang ada di wadih kami. Orang Yahudi kenapa? Ikan manggil Syarifah sudah ada barang rumahmu segala macam. Ayo sini nah. Mana Syarifahnya? Aku kada hendak jadinya si guru tadi. Rumahku kena di surga, kada diberi oleh Nabi Muhammad. Jadi kira dia, Pak. Rumah itu yang ikam dalam mimpi kami itu yang di surga itu diberikan Nabi Muhammad kepada. Paham. Jadi ternyata si Yahudi tadi dengan si guru mimpinya sama. Dan ternyata jadinya Nabi Muhammad dalam mimpi itu rumah jasad orang Yahudi. Dan ternyata si Yahudi ini ketika Syarifah itu masuk dalam rumahnya, ia mengucapkan 2 kalimat syahadat dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Berat. Orang jadi orang yang mencintai keluarga Nabi Muhammad. Ada berat. Apa yang pian punya itu yang pian serahkan kepada keluarga Nabi Muhammad. Itu tanda balasan kita kepada Nabi Muhammad SAW melalui cucu-cucunya. Kalau keluarga Nabi Muhammad dunia ini kena diciptakan. Kalau keluarga Nabi Muhammad pian kadang ngerti masalah Islam. Kalau pian keluarga Nabi Muhammad kadang ngerti masalah adab yang kita bawa sehari-hari sekarang ini. Terus balasan pian Nabi Muhammad ketika pian diberi kemewahan yang luar biasa. Itu apa? Salah cara kita membalas kebaikan Nabi Muhammad itu dengan cara berbakti kepada keluarganya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mungkin itu aja dulu yang perlu disampaikan. Mudah-mudahan kita apabila bertemu dengan Habib Kena, ada siapakah Habibnya? Pian ketemu Habib di mana? Atau di para rumah pian Kena ada Habib kah? Cium tangan sidin itu minimal benar dah. Cium tangan sidin supaya harapannya kita bisa mencium tangannya Nabi sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat. Ingat itu baik-baik. Ingat baik-baiklah. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga habaib kita, menjaga guru-guru kita, menjaga para ulama kita daripada orang-orang yang berbuat zalim dan berbuat mungkar. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bisa menghalalkan segala sesuatunya untuk kita semua. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat dan keinginan kita, mensehatkan kita dalam keadaan taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita bersama Sayyidul Habaib, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Wala hadhihi niyah wa kullu man nabiy sallallahu alaihi fi hadhihi al-halah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa barik wa sallim ajmain. Ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya mujibas sayyidina rabbil alamin. Wa qadina bihuda waj'alna min yusari wa firqa wa tawalina wa liyam siwak. Wa la taj'al min aflaqa amraka wa asma wa ani wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma jannibna bil afil assalam haqiqan bit taqwa wal istiqamah wal 'ida min hibatin nadam tasani wa 'ala min sa'ati ziyadatin fid-din wa barakatan fil 'umr wa sihhatin fil jasad wa sa'atin fil rizq wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da الموت وعافية الحساب وأمنا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم محمد وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم